sepai hon man an tha uvin cha chu ka kimuto e. Ka kiong ka kiong thei tapon. Ngai vem pa la ba tin, ken sei ding ka thei tapon. Ka hepoi ka mo ti. Ti, ka sei. Nom bel sei ta ti. Sopite ho, kipa umin. Masa langa ina bol jom jing u chu, na kibol jom thei pon, Lamka sung hi internet na hoilou jeh in. Tuni kho hin, henu hat hi, a number kahin holdoh in. Ama thilto chu hile, ningkum boi hung kipatna chu. Gima gimnei jeng thil khat ahin, hiche hin sei ding hin mipi hon ina ngaipi diu ahin, masa a tupau, na tupau tai Thangneo. Thangneo. Sopi Thangneo Haokip toh na kihou uva chu, ijakai na het diu ahin hijongle, ama hin henu jong hin athilto tah chu, hiche jan a pat na chu, hiche nikho a pat na chu, tuchan a dinmun chan hin sei ding hin, iti hung kihuhdoh uva, hiche phai a pat na chu, hiche toset gimnei chu ahin to uva, ipi ti Pathen in ahin vendoh ham ti pa chu, tuni kho a ina ngai diu ahi. Tuhin henu hi, ama le ama introduce hung kibol hen lang, ama phat chun kilo pai tele, kipa ume. Hiche toset, tona hi, ta May kum 2022 kum a May tarik 3 ni jan a, mihem in koima chan a igel phah jong hilou, ilung ma um jong hilou, thilsoh ho. Ito vang a, ito, to nom jong kilou. Ina chan vang a, ichan ding a jong kigel phah lou, thil hi. Tuni nikho a, hiche ni jan a chu, ahing a jong um ding a ka kigel talou ahin hijongle. Tuni nikho a, u le nao ho, jat mi hon, inam mi hon, ahet thei ding a, sei thei ding a, Pathen in jong, hinkho hi ahoi nalai ahi tin jong ilah uvin. Tunin ken chomcha, ka inneipu chungchang a thil kitoh ho hi kahin sei ding ahin. Ka inneipu hi mi veise sasa ahin. Ahinla, kum 30 vel hi kana sin hita. Hiche nung nung ahin. April tarik 7 ni, Good Friday ni tah hin ama hi thi dinga aum tan ahile. Hiche a chu, phai a hi kapoh uva. Phai a JNIMS a pet pet na hospital a hi operation abol le hitan. Operation abol uva. Hiche a hi operation chu hiche April tarik 7 a operation kibol pa chu ajing, jing pa a pat na ICU vah na ikoi u chu ama hi dong chom jong kipang jou talou, hita chu hiche vah na chu um jing a, aham a jong dam thei talou. Doctor hon jong ta chu ajan ahin. Ahivangin nikho chu ahung chal chal in April tarik 3 ni tah chun ahung thi in. Athi phat na chun, May tarik 3 ni chu ama pung 3 toma hung thi tan. Pung 3 toma ahinkho akichai phat chun keihon suhna ding kahe tapouvin. Hijeh a chu MLA Letpao chu hin contact uvin lang in langa kon chun ambulance toh escort in solpeh thei diu ham kati in, hiche pet dang chu phai sung dong hi. Bom bom ham mei chang chang ham ging ahi tan. Akho thei thu jing tan, keiho chu suhna ding jong kathei tapouvin. Ale naote ho, inko ho koma nei hung boipi uvin ti jong mi jong hung potdoh ngam tapon. Keiho kichom sei neilou a chu keiho MP chu lamkai ho mi ham khat chu ahung uvin, kong jong kamu jou tapouve tin kong chohna chu sanga hin lelhahpi uvin, amaho jong gangchal a kinungle tauvin. Anung chun suh ding la kahe tapouvin. Ale, hilai a chu kei toh kaumpi hi katupa Lunminthang Thangneo kiti ama hi Saheibung ahi e. Apu hi operation akibol nia pat na hi, kei le kachapa kahin, kachapa chu la in la sot tah dalha theilou ahi jeh chun, ama hi phai a um jou lou ding ahi jeh chun kei jong numei kihin gamtin a khet lou jeh chun Lunminthang kiti hi kakou doh uvin. Ama hi doctor la lekha la le ima jouse hi kapansah uvin. Hita lhakhat lhum jen hi kaboipi lhon ahi. Ahi ti phat na chu apu hi ahung thi le hepi. Hichan lom lom a kiboipi a ahin lou chu kangailut vetsahna kahin jui ding ahi ti. Ale abana kachanu teni hi, a unu hi Pali Molnom a um ahin, anaonu hi ahung dammo tan ahile. Adammo phat na chu phai mama ahin jopna a inneipu nan pui a. Amani hi phai sung jong che kha behseh lou hijeh hi Pali na unu an nei lhon na, an pui lhon na. Hita hi kijana hung lhon le. Keiho um pet na chu. Na Thangneo mama boipi a. Tarik 2 na chu ahung a le. Doctor ho hin CT scan la ding ti tauvin le. Hijeh chun ajan gilou kho tan, anaosen Noichep jong chu Palli na a ute koma dalha a, amani hung pei ahin. Ahivanga chu agih lhon tan. Tarik 2 na agih in, tarik 3 ni chu jingkah jing an nelou va hi. Nilhum tlai a avet nung uva, CT scan jong ala uva. Pung 2 toma hi ama hung kivet chai hitan le. Pung 2 toma hi ama akichai vanga a result chu tarik 3 le 4 a lah doh ding ahi. Ale apa tarik 3 ni na thi tan ahile pung 3 in. Ama hi Palli na che man talou hi phat na chu anupa hon a gih khom taute. Keiho jong kiboi thotho kati uva gih dinga kakisah u hita. Agih dinga kakisah lai tauva apa hung tan phat na hi. Kakikou khom uva. Ipi chu tan le athilong hi ina po jing u te. Jingsang thaisang le lam ijot thei lou diu ahitai kati uva hi. Bon hung khoh cheh cheh le. Tujan hi iche doh lou hi. Ahithei pon pen ahi kati uva. Kahung kihou khom uva, ache dinga hi kahung um u ahi. Kahung um phat na chun, Thangneo ho chun, phal masa a, kabat katham ho chu, disi ima ma chu sisa abol uva le ajan khang den tan. Pung 9 pung 10 tom hin, ambulance tolpa chu ahung in, tua vang che taute tin, kahung uvin. Ahile, Jingsamei supermarket. Amun ong lai tah khu. Ajang lei dimset na ana mu hi. Numei jong, pasal jong, avom a kivon, akimoh von von loi, thingbong choi loi, songtum choi loi, hiti chun. Ana um dimset tauvin. In kham tauve. In kham phat nu chun. Gari toh kikham tan. Ele. Tua athipa katupa toh, a inneipi toh, kachanu khat toh, hin kei toh, anunga hi katou, thilong koma chu katou. Katupa Thangneo hi masang langa tou hi driver pa kom langa hi. Ahing chu mi nga kahi. Keiho chun kan po hin thilong chu. Driver teni hi asol doh tauve. Asol doh uvin keiho chu, agari chu angah sah in. Abang chu ahung keldoh in. Bang kot an hong in. Hoiya che nahi vam, koi mi nahi vam. Thadou nahi vam, Kuki nahi vam, koi kho nahi vam, hoilang gam mi nahi vam, ipi bola tuta hung nahi vam. Boina hetlou ham ati. Keiho la imacha kihelou. Imacha kahe pouve, keiho hi hospital a kamna lhakhat nahi tai. Tua hi hoiya che nahi vam. Thilong kan po hi. Na jou na sei ve hoicha ma thi ti kavetsah uve. Na I card hun lan chu I card vang chu kapepoi. Ahi chu, I card chu akipeh le, amaho mi roh dan chu hoi tapon. Thadou nahi vam, Kuki nahi vam, ipi jat nahi vam in ti phat na chu I card na kavetsah ngam tapon. Hoi ta chu kamu le. Abang chu ahung leng in, molin, gari bang chu ante jiu le ga, gela so jan la la nam jing jat in. Ahile, Suhning hin la kihe tapon. Kamasang lang uva tou Thangneo kiti pa hin. Akai lha uvin. Avo chai uvin anung sot lu gari sunga chu. Ta chu dei dei abol u hitan. Keiho chu, kanaote ho thum ho chu, bench noiya um uva. Kicha behseh uva hita chu um jing ahi tauvin. Kei vang chu kakichat vang chu ima kati thei tapon. Kei chu alah uva hempin kahi. Ahile, chomkhat jou khun suhdoh toudoh itho uvin. Ahile, Thangneo chu akailhah phat nu chun, amoni bag chu akhu uva le, I card chu amu tauvin. I card chu amu phat chun Haokip kiti nahi le. Nangho hi Haokip ne, Kuki nahi ve. Christian jong nahi ve. Keihon kahol hol u chu Haokip le Christian ahi ati ni. O, iti jongle nangho thi tujan a nasolchat lou diu ahitai ati tauvin. Kei jong hi kati jan cha behseh. Aso, upai la kinei tapon. Hiti chun isuhdoh, itoudoh, abang in. Ima iti abang iche te hoiya che dim ta. Avel vel a che te doh jing u. Akham ngen, akham ngen kihou thei pi jong umlou e. Ale, chomkhat jou khun. Song an sel kaphah sa man khat tauve. Song to me. Kei jong kati cha pat na chu. Tila chu kin, iti ni sugan thei vin isol na min te ta hi ka um e. Ahile, hicha pat hi kei kalunggel a um tan e. Iti ajat na ikichat vang chu la upai kinei tapon. Ale, chomkhat jou khun. An se kit le kaluchang lai tan se kit chu thisan bong se suh tan. Kei jong hi, kamit khu jing tan kalungvai tan ahi vanga chu kakiang bol nana. Kei henpin chu kalhuh kama le, kanaote kei henpi te iti di tam, ti chu kalung adong tan. Ale, hiche tuma chun, amaho, mi vo thei ding, mi that thei ding ho chu, alaiya aum uvin, in pam langa khun, numei ho akigol uvin, numei chapang ho chu, lam vet in ei chu ti vet ding uvin. Commando gari hung jong le, ei Meitei ni tiu la thei pi jal jal uvin. Police gari jong jongle, chomkhat i ve uvin alhei pi tauvin. Army gari jong jongle, akinga uvin, ei ve uvin, ei huh pouvin. Ei huh thei lou ham, ei huh ngam lou ham kahe tapoi. Hiche ni jan a mi ei huh diu ka ngaichat dan dan chu o. Ka lungthim a hin. Pathen le ama tah hung kom lha thei pon tin o, kati. Ka lunggel in adang aumpoi. Ka kam hi agot tan hi. Thisan a lon phat. Ka kam agot tan. Thu jong kisei thei talou hi. Ka ne jong achom tan. Ahivangin ken ka sei momo chun. Ahipoi bung o, naote ho. Keiho imacha helou u bol a nei sugenthei u ham. Kangvai langa jong nangho mi athi, nangho min ikap uve, ina hal uve, boina nahet lou ham, iti uvin e. Keihon thusoh thuto jong kathei pouve. Doctor la um kai mi, hospital la um kai mi, koima chan jong imacha seipi pouve, athilong chu doctor hon kipohdoh nauvin atia kam thei talou kan pou hi, in jon lou thei kai poi. Hoilang gam mi nahi vam te. Ale, Moreh jong hi aboi e kita. Moreh kai ve ti ding jong chu kicha ta. Tengnoupal lang e da ho kai ve kati le. Tengnoupal lang na mi ho tuna kijot nom a, thilse bol chu nahet lou ham iti kit tauve. Hinna vui chu kitung tapoi. Ahen ho khun amo le amo jong hi ahen ho na pho ve. Mithi po kisugenthei lou hi, numei chapang jong sugenthei hih uvin ati uva le. Amaho hi, ipi dia kisugenthei dan ham. Kangvai a jong eiho numei jong kithi ta. Eiho lou ho ma jong asuh keu chu me. Ibola amaho kihoi chom na ham. Tuna amaho khat cha kihoi ding poi, numei jong tha ding, pasal jong tha ding hi. Akihol teni hi, Christian le Kuki uvin approve cha cha ni hi, akihol ho cha thi tauvin. Ahile, ei lai kham lou got ta, thisan a lon le. Hita chu sutpi kapung khat ti vel hi isugenthei. Sei ding thei lou a chu kium ji. Nei sugenthei uve kiti vang a chu, nei ken uvin nahon nei ken lou le kon nei ken di tamtah thim na ta. Isei vang a chu achangchal tapoi. Ale. Chomkhat jou khun. Na mithi u na kidop lha diu ham. Nangho na tou den diu ham, na amsah diu ham. Na thu thu ve hi, ambulance vang ka hal diu vai ta ti tauvin. Ahi ti phat hin. Ale Thangneo hi malanga tou kit ahi. Akai u la khat pa hin gari akitu. Ada da chu na bat lha uvin. Kei hin ka lungthim a Thangneo vang hi, akichai ai tai ta kamsah ahi ti. Ale, ka tupa koma chun, Thongthang koma chun. Thongthang, dom lha tin na pu hi, lampa ma koi ta ti. Iti jongle, tujan hi, imai khau, ahi ta bou. Ka tin ka dop lha tu, ka li va chu, ka chate ni, numei teni toh hin ka kum. Sandal jong kibut thei talou. Ka la si. Hon pum chom ai chom. Ka kiang kiva chu kang kum lha va. Ka hung vala le. Ka chate ni toh ka hung kum lha le. Thongthang toh hin thilong ka jon hon e. Ama alu langa apang kei akiang langa ka pang in. Ka jong hon e. Lampa ma koi ta ti gari na toh kha lou da ka ta. Ka koi hon chu. Hiche va ka jon hon chu hiche ka tupa jong hi aval ka het lou. Mong ka mu tapon e. Chapa da ka kikhen nu, tu chan ka kikhen lai. Thangneo chong hanu, khat na tupa pen pa. Ai le, ka chanu teni hi. Ali nu hi. Molan kila vin. Hoiya na jam ko nam te an teu le te lo ta ve. Ama nu ato vin akap dan ta. Ai le. Amo ka dan ta. Aneo nu tan ikai lo vin mun khat a khun. Ka um veranda khat a hin. Ikai lo vin. Mei athat vin, chat lou hih vin. Numei ho jo apat ka kou nai lou ham atin pasal khat hi. Ei khut vat, tabang chu ka mu na chu ahivang a chu chipet ta ipi lunggel kinei da ham nangni khut vat jong ka mu nai ahivangin. Chubang kicha a, iti ka hung thei lam ka te hinan te hinan te ati. Tension hoi tapoi, numei ho beh hung doh vin ta ka kou na hi, ati, kihung doh thei talou. Ale, kei le ka chanu neo nu hi. Nemjat kiti nu, ka din hon. A u chu lamlen langa kap kap na na. Ahipoi a u hi ka kou doh ta te, thakhat um ta ta hi, a u kai doh da ka chi hon. A u chu Meitei pasal hon an phei kai uvin. Thakhat a in sa go nu. Kam hi ne, min na he doh min te chapang hung te ti tho ve a hen ho vang chun. Ahile, ka kai doh uvin. Kei le a u hi phei kai u. Ka chanu neo nun amu phat na hi ka nu le ka u hi tha dinga kai vai ta te ahi. Ama hi a chuma in chuma kisel so lai kit ta ni. Ale keini hi in khat i kai lut uvin, va chun. Tui lon sah uvin. Upa khat hin, dukan bol khat hin ama chu. Moreh lang thil ho a jun. Kicha hon in, va hin um hon in lang, tin mei a that na. Kei ka dukan hin, koima cha hung pon te va thip chan a nam di hi, a eu lang eu po ho hin mi tin, hung hon in. Ale, nan ko te phone bol in, in langa, nang hol thei ham a ko ti lou le, thil soh hi het san a ti ni. Ale, Ka phone hol a, ase se gam hoi tan. Phone hi li ka po hin. Thongthang le apu a hi alung chunga um hi le kilom. Kei le Thangneo a hi le set se, set se ta, phone kibol thei talou. Ka diary ka vet le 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 ka nao nungah Sonia kha ahi, number khat ka mu. Ama Meitei pa number a chu ka call le. Akang cha khat in donbut in. Aumdan hi amaho jong hi. Khongsai veng a ajam u akisel pet tah kidan. Hiva ka chen khom pi kita hi umlou chu. Ama hi. In number chu ka nao Tonglun, sipai pang ho, sipai pension khat toh ka chapa hi in pi doh na na chu. Hiche chu in langa phone ka bol uva. Kai ti he, kai ti tauve, ching cha me a. Ka naopa koma Palina, sipai pui thei lou ham, kai ti tauve ka ti le. Hiya ni tu jan lai tah, upai am kai he. Nong khen khen hon lang ta, Meitei pa toh chu ka kihuhsah. Jamba phate tah nam in, namsah na kan ni chu, jing lang le upai kan gel ding ahi. Sipai pui thei lang pin jong le, gel tang ka te ti. Hinge, hinge ken phate tah ka koi ding ahi, ati. Ale, ka chapa hi, phone ka bol le thong mang hi. Moreh lang hon ja phat na. Amaho hin. Hung kihoutoh le le va Moreh lang sunga lamkai ho toh. Chingchamei, Assam Rifle ho hi, phone an bol va Mijol pa hi, ka mi u Chingchamei a boi tai ta hi, an hetsah u hi le kilom hi. Chomkhat jou chun, ka chanu la ka mu tapon, ka tupa la ka mu tapon. Achi Meitei pa koma choi poi. Ka chanu le, ajipa le, ka tupa hi, mi thum hi ka kihol, mi nga ka hung uvin, mi thum hoilang gei hitam, hoilang isuh ding tam, ka ti le, ama hin, ka va police a hung in, mi chom ding in ahung in, amaho in apoh tante ati hi. Ahi ti phat kei jong chu ka tahsan kit. Ei chu hiche pet na chu sepai ho chu mi huhdoh ding, police ho chu mi huhdoh ding ta kigel ahi. Ka va police ho kom a um nante, lungmong sel in um in e, ati. Ale kei jong chu ka tahsan kit nai te, kei le ka chanu chu, ama koma chu ka um in. Ka chanu a ka le, ka hai thei tapoi, ati le. Kivai ma min tha dinga i kui hon a, i bol a i hon ham ta. A hoilai, hoilai jong le, amun la, eini la mun i nei tapon, ipi vai ti dam. Ka ti hon. Lunggim behseh hon hi, abon la tui don sah hon. Ka chanun, mi tui na don e, na ngol e, iti. I ho se kit. Ka ti ipi bang in i phet bol chu, ipi na lo ham ka ti. Ale, ka naote ho khat Sasang Chalam kam pa hin jong an het nai tan. An het pa chu in call in, hiche number a hin meh la chun police court na hiti hin ka boi tauve tin hetsah na tin. Ale chu kin le ka bol thei balbul pon, phone bol thei lou ka hi toh. In neipa hin ka mehsah le, a meh lou hin, ahi e, kei phone hi kisu lou hinte, phone hoi khen ka hol nga ta hi potdoh chu. A potdoh hi kot i kha dan hon, kot kikil hon ni le sung langa atin. Ama hi aga chi le, umdan hi, army ho hi lamlen langa mi ho la hung hi le kilom e. Hicha hung kilhon lut na min. Kot in sut tauvin. Ima, ima thu hang ho ti. Kei la, kihong ngam talou. Ahivang ka kigel in ahi. Kihong jong le kithi ding, kihong hih jong le kithi ngai tai. Aman, na um ho khen khen hon ding, jing sang le upai ngaito ding ve, keiman phatah a ka ken den na he ti vang a chu. I that ding a, i tha diu va, ei koi ham. Ale, a chi doh jong chu, phone hol ham, keini that ding hol ham, kihe talou hi. Hiti chun lung kichat nam dan dan chu. Kichat nam dan dan chu, chu ni dan hin ko man hi. I thi thop a kimen lou ngai tan. Ale, kei jong, kithi le kihing le, thi thotho ding kita hi me katin, kot ka hon le. Ima, kiganu, ei, Manipur commando nate ko, ei, Indian Army ne atin. Ati phat chun, hung non, kang cha khat in gari a hung kal hon de tin. Ale ka chanu chu la in, ka va police a um heta kilungmonpi ta. Ama hin jong asei ne. Nam chanu ka he na, sepai ho, gari a na kal hon jong ka he, ahivang kin. I kei imacha ka ti thei tapoi, ati nama salam a ta, ale kilom e. Ama ka dalhon ta. Ale athi lou nau po tau te, ka ti sepai ho koma. Athi chu tin um tante, nang hung hon e ti. Ka keldoh hon e jing chami, Assam Rifle la ko ipu ni. Kele, pa kai thil. Su tho to ka kisu. Kihin. Sepai sunga na tong ka hi sa hon chu ama niang chu. Numei khat pasal khat nam hon. Nangni hoiya um nai hon nam, sepai sunga na tong nai hon nam kati le. Ai po. Kei ho jong. Ka boi uva, amon in po ro ahi ti hon. Ahi ti phat chu ka kihou le, ka tupa Thangneo chu keiho masanga, Assam Rifle ana lhung ngai ta. Dressing na bol oi. Ka ogin aja phat he pi nang jong na hung mo ta kei jong dressing bol dinga chu ka chi le ama room a chu ana um in. Hiva chu ka kisuhto e. Sepai ho koma ka kisuto hin ka tupa koma hi. Ahile, Ngaibem nu le pa na ka kiti u le la. Akihe tapoi. Kei jong ka thei poi lang ka gei u tam keiho lang, kei neo hiti tia. I hung podoh ve kati. Keiho thum chu ka mu khom u. Khat cha phone cha la kimang talou. Nungah khat le, golhang khat Lamka ho na man Akhup kiti khat le, Miami kiti khat le na man. Amani phone a chun, Thangneo in phone number chun pha po ho chu. Ka bol uvin hiti chun, inlang ho toh ka kihou uvin. Inlang ho ka contact, amani phone chu ka jang ji uvin le. Hiti chu kang kihou phei phei uvin. Assam Rifle a chun jingkah nilhah in dressing i bol hon in keini ka, ama jong chu mi khat in ana huhdoh a, sepai ho mama akou a, apohsah in. Hiti hin amaho gilou lheh jongle, Meitei upa ni vang hin kendoh hi, ti vang chu mipi ha anga, hiti ni vei jouse lou ding hi. Keiho thum hi, Meitei upa ni i kendoh hi. Ka chanu vang chu in dinga akisel in, hoa kei in. Jingpi kei Haokip venga jot le Haokip venga. Aboi ta kitoh phat chun Haokip venga, amna ten apui in first sem mala. Ka kikhen uvin, keiho hi Chingchamei a. Nikhat nilhum kei ka um uvin, ajing pung 9, jan pung 9 in, Manipur kei a in tha uvin, Manipur kei a ka um tauvin hi. Hiti chun ni nga, ni li ni nga lang jouvin, gamtin lampi kot akihong in, Moreh le Lamka kiti chu kot kihong lou ahi. Ni nga ni, ni gup ni kot ahung kihong in cha chu ka che a. Ale ka chanu jong hung gei kit in la, amaho sa first sem a pan ahung pansan in. Hiti hin. Keiho Moreh hi pung 5 tom in ka lhung in. Curfew hi jing in ka jon thei tapon. Ka chanu jong ka nga. Hiche na chu amaho jan pung 10 in ahung lhung, Moreh ahung lhung uvin. Sepai ho man an tha uvin cha chu ka kimuto e. Ka kihou thei tapon. Ngaibem pa la ba tin ken sei ding ka thei tapon. Ka hepoi ka mo ti. Pi, lhase he. Nom bel thei tapi. Lam khat a, kei ka inneipu chu, kei ka tu jong ka cha jong, i va ding um tai a lam khat in. Ama hi boi ta jong le. Ka tute hi ka pon a. Chanu jong nang ka nei lou ma le le. Neipu. Chuti ni jana ka kikhen u tu chan ka kimu talou hi. Hei vang. Den ten se ha te. Niti ni. Ka le mau na chu kei a ni ngai hi tai vangin. Ka kigel jin Pathen in. Athusim ho sei thei dinga. Ka tute jong. Pon khompi dinga. Ka hinkho hi na la hi ka ti jin. Ka kigel chan. Amen. Mo le akam lai fo si jong chun. Nute ho toh taona ka mang jin. Taona ka man lou va le kei a dia chu ka le. Ka na le so na tan. Mi ni jen jen pul kilou cha ha. Ye jing e. Ahinla Pathen in. Pathen thilgon ahi lou he tapouve. Meitei te thilgon ahi. Lom ida vai thu vai ta ne le. Hitabang ho hi sei jong ka sei che thu hi sei jong ka sei lou. Ahivanga. Ka ina maicham sima hung ho koma khatvei ka dingin ka sei. Abana keima nute ho koma maicham ka simna uva, mi nga mi gup ka kiloikhom a taona, an ngol taona ka man ji, hiche lah toh khatvei ka dina ka seipeh u. Ajeh chu, asei hahsan. Ei dong ji uvin, among jong ka sei pon, abangin. Ei ken jong hi ta gilou am vanga ka ti ji he ta hi, among mong a ka sei. Tuni hi avei thum dai nalai, ka sei doh ni. Ajeh chu kan sung mite nei dong ngam poi. Amen. Kan sung ma ka sei kha lou. Sei hahsa mi ka sei na. Ahivanga tuna, u le nao, ijat ne na phone. Na bonchauva na jah thei ding jeh uvin jong. Nangho jah thei jong. Hoitah tah kan sei thei jong. Pathen koma kipa thu sei uvin. Amen, amen. Un ahi, Pathen in. Eiho jouse lah a hitabang ho. Sei thei dinga, ei hoi theina. Ka boncha kei thiu lang, koima thusim sei thei ding. Chu ka ngaito le, Pathen in aphat nalai e ti hi. Ei soh kei uvin. Chun, tuchan gei hin, jan teng jong le, ka khah le, ka imu tapon. Neo la tui tapon, ei soh le la. Pathen in thilgon khat hi nei ding nam tia hi kai ti kinep mei mei hi bou ve. Lampi vaipi hung soh dam chu akhe pon, ahivanga. Ka tupa le ka inneipu hi. Moreh langa in thahpi, ka tel in thahpi na, mite hi jong le. Lamka langa, mipi jouse kitona thei dinga. Mai tel chang khom dinga. Hijeh chun tua jong hi, laiya ka um jong hi. Ka mounu, keiho hi mi beisei te ka mounu hi, aha dammo tah jin. Moreh doctor hoi talou jin. Lou lai jong kimu jou tapon ahile. Nikum a October la chu kan sol doh uva. Hilai a Lamka a doctor Jamkhopum hin, hi, avel ahi tan ahi. Hijeh a chu ama um umna hi ama jong tua hi Kanan veng langa um a. Keiho jong Kanan veng langa katute jong school kai ding, kamounu jong doctor chihna nai ding tua hi kamu hin. Kei chu mo dia kamu hi ahivangin. Insung dammo na ha, kamounu dammo ahile. Emo si kabui phat uva chu kahung doh ahin. Mo a Lamka kamna hi, lhakhat bep ahi nalai na hi. Kahung lhun a pat sa kadammo kit in. Imacha kajao thei kit pon. Hiti hin, tuna jong hi. Kakhut themcha khat na phat bep na le. Naote hon, la lam hi kasopinu. A number hi kana pe kha khal khal le hi. Ka number hi chi hi e. Amasa a, Meilhon eisuhset pi phat uvin number achom in tuna tha ita ta kanaonu na lam number kape le aman. Sangboi holoi. Hita thula le ho toh ang kihouto in hita an sol u hin. Tuna hitam ho isei thei ji uvin jong. Avel in Pathen thangvahna kape in ahi. Amen. Genthei jong le hin Pathen a kakingap tilou hi ken upai kanei tapoi ti chu. Chan kahi ta e. Ahile, sopite ho. Ima jouse henu chun ahin sei chai jengin, akiche mama jengin. Itobang dinmun a um ahitam, itobang dinmun a hin tu ham ngai tauvin ipi le. Henu hi Pathen mi he mong mong khat ana hin. Hijeh a ama Pathen pan ana vendoh a hitobang a. Achanchin u sei thei a hin koi jeh in nang. Masapen henu chunga kipa thu kasei in. Pathen chunga kipa thu isei uve. Ipi le viewers ho jouse nana ngai diu, nana ngai nom chai diu. Nana ngai chai kei diu kahin tem uvin, hitobang a toset toh midang um nalai le, hiche YouTube chung chon a hin, hin donbut thei u. Aban ban a kihung holdoh jing ding ahi ti pa jong chu kahin phong in, tun kho ding hichan hun chai hon tang katin kakipah behseh jeng kei jong hena heno. Nam mipite hetna thohgim gentheina thohna ho, hitobang a seidoh thei a nom hi Pathen in damna napen tin, damsotna hung hita ho heno, chan chu hisah tau ta o. Kipah behseh jeng.